Salutamu e bimminuti a me canali di sicilianu. Decidavi chista canali picchì parru sicilianu mali. Vogghiu migghiurari u me sicilianu affinché pozzu parrari cu fluidità. Ora 'un sugnu bravu, ma speru ca doppu fici abbastanza videi ca migghioru e diventu nu bravu parrante di sicilianu. Cu sugnu? Sugnu nu siculu-americanu di nord e est dei Stati Uniti. Me nonnu vinni dâ Merica di Palermu e me nonna vinni dâ Merica da Marsala e accantu chidda area. Ma me patri 'un parru sicilianu, sulu ngrisi, e sfurtunamenti picchì significa ca 'un sugnu nu matrilingua. Nveci e mparari sicilianu cu i libri o cu un nzignanti. Mi chiamu Teo o Matteo. Pi travagghiu fazzu l'informatica. Sugnu nu ingegnere di software. Studiavu talianu e adunca u me sicilianu havi influenza di talianu e succedi cu pronuncia o dizzioni, quali paroli ca scegghiu. Adunca, u me sicilianu havi l'influenza da italianu, di ngrisi e do sicilianu ca me nonni parraru. Qualchi vota forsi, accura, forsi parru cu na parola taliana nveci a parola sicilianu. È na sbagghiu, ma succedi, picchì studiavu talianu ntra 10 anni. Allura, cu chista canali e fari assai videi di stile vlog. 'Un vogghiu aviri na scrittura picchì cu na scrittura 'un c'è abbastanza impruvisazione e impruvisazione è mpurtanti picchì t'aiuta a parrari cchiù veloci. Speru ca fari nu videu almenu na volta o dui voti pi simana. Si voi, like, subscribe e mi segui pi cchiù videi. Grazie e ni videmu.